Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang. Dan kualitas udara yang buruk di DKI Jakarta dan sekitarnya turut menyebabkan Presiden Joko Widodo mengalami batuk selama 4 minggu, termasuk saat berpidato penyampaian RUU APBN 16 Agustus lalu. Peningkatan kualitas PAUD, peningkatan akses pendidikan di semua jenjang peningkatan kualitas sarana prasarana penunjang. Presiden Joko Widodo terdengar batuk saat berpidato dalam acara penyampaian RUU APBN 2024 dan juga nota keuangan di Gedung DPR 16 Agustus lalu. Presiden Joko Widodo sendiri diketahui sudah 4 minggu menderita batuk. Hal tersebut sebelumnya telah dikonfirmasi oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno. Dokter menyampaikan ada kontribusi udara yang tidak sehat yang menyebabkan batuk yang diderita oleh Presiden. Karena Presiden sendiri sudah batuk, katanya sudah hampir 4 minggu. Beliau belum pernah merasakan seperti ini dan kemungkinan dokter menyampaikan ada kontribusi daripada udara yang tidak sehat dan kualitasnya buruk.